Puilauno khulumka tei hamjangma chiba yaporo lamsugo mandira tipra kichano ani khapangni marai kichingsangno hingke bayaro ang tini ek samosa banai phunuknai hingke norok khalogoi puilan theke paithak jora tui joyakare naitongdi hingke te je kwtal naitongnairo ani channel no taphono subscribe khayakku hingke subscribe khaina tapokdi tei loge bell icon press bo khairedi bayaro hingke tabuk samosa banaimani stuffing no banainai hingke oro thok kaham rwkha aboni yagulo ang piaz chikon chikon ke piaz thaini rwkha aboni yagulo ang tabo rwnai rosun chikon chikon ke bono bo rawi rwkha aboni yagulo hingke ang hasing nobo chikon chikon ke rawi rwkha ro aboni yagulo ang rwnai mosa kwthang thaisa hingke norok nakhe mosa kabang sana khe kabang rwimano hingke ang oro thaisa rwkha hingke ta kaham ke mix khlai bono koloi nanai hingke horno kom khlai tongnai piaz no aswk khamliya kisa kisa halka bono serui nanai aboni yagulo khe ang badam serui yogui nai supurui ang rwkha aboni yagulo khe alu baja serjak tisa rwkha norok nakhe alu rugui bo norok oro rwimano hingke ang oro baja serui no rwkha hingke tabuk mosla bai kaham ke mix khainai aboni yagulo doina powder aboni yagulo swtui gura aboni yagulo hingke taste anusar ang oro som rwnai hingke som no chanai rwdi hingke tabuk kaham ke mosla rwmani yagulo khe mix khainai bono kolnai hingke oro toktui thainai rwnai toktui kwnui rwmani yagulo toktui no kaham ke suprui ang koloi nanai hingke tabuk wngkha bono thandangna bagui side o ang tongnai rwsinai hingke tabuk samosa ni bagui duk slamna bagui ang oro moida bati kaisa nakha tei som rwui kahama ke bono ang mix khainai mix khamai yagulo khe oro refined oil rwi rwnai abono kaham ke refined oil som no kaham ke ang mohaika sapigui mix khlai nanai omo haike refined oil bai mix khaimani pore hingke ang mo haike nai kaham ke ani tara wngkha hinui hingke moike naikhe saimansidi nini perfect wngkha samosa slamnani hingke tabuk tui rwnai hingke tui no eklogi rwiya kisa kisa ke ang rwnai je nakmani hingke kaham ke bono ang tabuk mix khlainai hingke oro samosa ni bagui o moida no 6-7 minute ang kaham ke makhinai hingke mo haike tui rwmani yagulo haino hai tai 5 minute moto ang haino hai o moida no ang makhipinai kaham ke makhikese nini samosa bo kaham ke wngnai hingke aboni bagui tai 6-7 minute makhimani yagulo haino hai tai 5 minute ang kaham ke haino hai makhi naphinai hingke bairo nugui tongkhana norok na samosa khlainani aswk kuno muskiliya hingke tabuk kaisa kaisa ke ang tiklai nanai hingke bairo norok omo haike no tebo sini kok bai naina bagui songmung kaham ke srai srai ke bujina bagui norok ani recipe no like share khaidi tai ani o channel no subscribe khaina tapokdi norok subscribe khlainai ani channel no help khaidi tebo swkangni kaham kaham songmung ro ang nongni bwskang tufai mana bagui nongni help nango hingke tabuk ang atta no oro kisa kisa horai rwkha aboni pore hingke ang samosa khlaina bagui bono awan bulai phai khlainai hingke ang mo haike khlaikhe hingke bebak no khlai tayar khlaina bai sinai mo haike no hingke bairok oro atta belai puro aswk patla takaidi patla khaikhe tamoni bisingo moida puro nini bebak kupuri phaibini perfect wngla hingke tabuk samosa khlaina bagui ang size khlai sinai samosa size slamna bagui puila no ang atta no bakni khlaina khe aboni yagulo kisa kisa kuna kuna ke slamna bagui tui rwkha tui tamoni bagui ma rwo hingke tui oro srapna bagui set wngna bagui aboni bagui tui rwo hingke tabuk bisingo moida sinai stuffing no hingke bisi kupulung khe dadi bayarok mui ojon mote khe dadi bisi kupulung khe dakhe kupurui serpurui ni mui ongkhoroi phainaisi hingke mo haike moi damani yakulok hingke haino hai tui rwinai ang bono haino hai muthuk pinai hingke amo haike khlainai tabuk tui kuna kuna o kahama ke bisi kahama ke tamonai kuna o ma thepnai hingke tabuk kwcharo mo haike kisa rwi nanai aboni yagulo kuna kuna o ang thepanai hingke markhe no kwlainai bayarok samosa slamnani kono kuthukya nainai di norok no nugui tongkha na hingke norok bo omo haike hingke no nogo slamui chaimano samosa hingke bayarok sini kok bai srai srai ke naina hingka hingke bujinani hingka hingke tebo norok ano logi rwdi support khlai di hingke buini dophani borok simiya bayarok sini dophani borok no hamjagui tongkhe norok ano like share support khlai di bayarok kubui ni dophani haike no swngbo sini kok bai tabuk swng nai mano buji mano hingke bayarok nongni logi tai support nango aboni bagui norok ano support khlai di ang tebo kubui ni kwtal kwtal somung nongni bwskango tufai mana bagui tei sini kok bai srai srai ke buji mana bagui hingke bayarok norok logi rwya khe mungsaya norok ano help khaidi norok logi rwdi nongni logi belai kheno nango kubui ni dophani haike no sini kok bai youtube rogo google rogo search khlaikhe no sini kok bai mana tongkhe hingke norok abono naina hingke norok ni logi sara mungsa hingya nongni hamjakma sara mungsa hingya
Hingke nai tangni bayaro rom hai ke no ang samosa no pura tayar khaibai bekha gai hai ta kaisa no ang no khlai phunu pinai hingke norok saimang kana na samosa khainani market no klai kuno kuthukya market rogo bo mo hai ke no khlaio tamo hingka chikon kotor nini upor tui ning chikon khainake chikon khlaimano kotor khainake nini upor kotor khlainai samosa banai mano hingke omo hai ke no tini ang samosa banaikha ek samosa hingke o ek samosa market no thogo noro ek chaya hingka hingke ba alu bai badam rwai hai pano noro stuffing tayar khaimano hingke wngkha tabuk selani dike thalai sinai hingke oro refined oil rinaka ang puila no kutung khlainaka hingke serna swkang khelna rwgdi puila thok no kutung khe hai flamme toni amoni yagulo samosa khiklaimani yagulo hingke hor no medium khe toni rwdi hingke tabuk samosa no ang sernai hingke kisa saksi saksi khlainai hingke mo hai ke no kisa ulta pulta khe khai tongnai hingke aboni yago kwchak kwchak hingke ang bono tikhlai sinai hingke tabuk kwchak kwchak saksi saksi wngkha hingke tabuk ang bono tikhlai sinai hingke bono mairango toni rwsinai hingke haini hai tai koksa ang oro sernai hingke hor no medium khe no toni rwdi bisi ta heat ta khaidi hai ke tamonai nini samosa hamya khamproi thanai tai phului uinai peto peto ke peri thanai aboni bagui hingke tabuk tikhlai nasinai ang kaisa mairango hingke bairok nugui tongkha busa kaham khe samosa tayar wngkha hingke norok bo hai wngjakha tini o somong no o samosa no hingke chajagui tongkha like share khaidi tei tola comment box o comment khaina tapogui tebo kotor kotor nog bwskang somong tui faipinai hambai bye bye.